Hola gente, bienvenidos a un nuevo video al canal gente. Esta vez les traigo una nueva video reacción para todos ustedes que lo están esperando al otro lado. Vamos a estar reaccionando al nuevo tema Bad Gyal junto a Trueno y su nuevo tema Angelito. Espero que les guste la video reacción del tema. Y bueno, antes de ir con todo eso, ya saben, este tema salió hace algunos días y bueno, vamos a estar reaccionando, vamos a estar dando nuestra opinión, nuestro punto de vista del tema, del video, de la colaboración. Y bueno, también los invito a que se suscriban al canal del Carlos Simple si ustedes no están suscritos al canal del Carlos Simple. Y bueno, toquen la campanilla de notificaciones para recibir todas mis alertas cuando yo lanzo un nuevo video. Dejen un like si les gusta cada video que hago. Dejen en los comentarios qué otro video me recomienda que reaccione. Y bueno gente, se viene mucho nuevo video, mucho nuevo contenido. Estén pendientes a mi canal porque se vienen muchas cosas lindas. Sin más que decir gente, vamos con la video reacción y con el tema ahora. Baby girl, tengo una historia para contarte, pero que yo solo sé. Let me know, dime si hay amor de tu parte, no soy lo que conoces. Bebé, no diré nada, de la ciudad yo escapaba. Aquí en la isla relajada, lo enrolaba, él me besaba. Yo tu angelito. Antes que empiece con todo gente, el estribillo. Por ahora me gustó la entrada de Trueno, muy buena entrada de Trueno, muy buena letra de la entrada. Me está gustando la letra, el estribillo muy pegadísimo, Calana rompe punto, todo va bien. Me gustó la entrada de Trueno y después como lo siguió Bad Gyal. Y bueno, buen outfit de los dos, fachero Trueno y hermosa, como siempre Bad Gyal. Y bueno, todas las chicas que actúan en el video también hermosas, todo buen outfit. Y bueno, va bien el tema, me gusta. Y bueno, me gusta el sonido, me gusta el ritmo, me gusta la temática, la base, el beat súper duro, el que provocó todo en el beat, la rompió todo en el beat. Y bueno, este tema seguro va a estar en la lista de los estrenos más escuchados esta semana, va a estar en top 5 de temas, va a estar en tendencia y bueno, va a llegar a número 1 en el ranking en todas las plataformas digitales. Y bueno gente, sin más, vamos a seguir viendo la colaboración del video, pero por ahora temazo, por ahora muy bueno el tema, por ahora bien. Me pongo a volar, quemando como si fuera rasta. Se te nota, ganas de hacerme disfrutar, de mirarme, tú no te cansas. Ven, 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 my ven, nadie toca mi yal. Ella quiere un real love gangsta, y algo diferente, algo espacial. Pa' mirarte a vos no me cansa. Tarde, tengo lo para vos, mami, so arte. Tiene un don, prende un blon, ya ni comparte. Mami, yo tengo una historia para contarte, pero es de a dos, mami, so parte. Un poquito puedo enamorarte cuando te pido a ti tú me gustaste. Bailando no evito pegarme, con los demás no logro conectarme. Yo tu angelito me pongo a volar, quemando como si fuera rasta. Se te nota, ganas de hacerme disfrutar, de mirarme, tú no te cansas. Ven, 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 my ven, nadie toca mi yal. Ella quiere un real love gangsta, y algo diferente, algo espacial. Pa' mirarte a vos no me cansa. Fue perfecto. Muy bueno el video, por ahora muy buena producción de video, muy buena producción de vestuario, muy buena producción audiovisual. Me gustó el lugar que eligieron para el video, en la playa ahí de fondo, y me gusta. Va bien el tema, me gustó la parte del Trueno, tiró buena barra, buen palabreo. Y bueno, es un tema que no puede faltar en un boliche, en una playa, este tema, en una discoteca, para escucharlo, cantarlo, bailarlo toda la noche este tema. Bueno, mira que tomas un rico traguito con tus amigos y disfrutar de este tema en el boliche. Y bueno, también es un tema que no puede faltar en mi playlist de Carlitos Simple, mi lista de canciones que escucho diariamente. Y bueno, vamos a ver cómo sigue, pero bastante bien el video, bastante bien la colaboración, muy bueno las partes. Los artistas, ahora viene la parte patial, pero por ahora increíble el tema, la letra muy bueno, el estribillo pegadísimo, increíble. Desde que me probaste, voy a buscarte, baby girl. Después de eso quería segunda parte, y yo no quería ir a Estábamos de party por Jamaica, todos bailan, mucho whisky, mucho blonde, nada cambia. La gente pide blow, blow, pide falla. Yo llego, te doy un beso, mami, no hay más. Yo tu angelito me pongo a volar, quemando como si fuera rasta. Se te nota, ganas de hacerme disfrutar, de mirarme, tú no te cansas. Ven, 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 my ven, nadie toca mi yal. Ella quiere un real love gangsta, y algo diferente, algo espacial. Pa' mirarte a vos no me cansa. Cerré uno más, bad shot, como dice pues. Muy bueno el tema, me gustó mucho el tema, me gustó mucho el video, me gustó mucho la letra, el estribillo, me gustó la parte de Trueno y de Bad Gyal, pero me quedo con la parte de Trueno. Y bueno, lo único, el tema es un 9, lo único que faltó para el 10 que dura un poquito más la canción y que haya un estribillo más de Trueno, pero en general me encantó el tema y esta colaboración. Y bueno, hasta acá fue la video reacción del Carlos Simple. Bueno, espero que les haya gustado mucho, como me gustó el tema, espero que les haya gustado mucho la colaboración, el video y la reacción del Carlos Simple. Bueno, me despido de ustedes, los quiero mucho, les mando un fuerte abrazo a todos, cuídense, bendiciones y bueno, sigan bancando la comunidad Carlos Simple y sigan apoyando el canal de Carlos Simple. Y bueno,
Los quiero y nos vemos en un próximo video que será muy pronto, gente. Adiós.